Muaj ib lub teb chaws uas loj thiab dav kawg nkaus li hu ua Lus Niaj, thiab kuj muaj ib lub nroog me me txawm nyob rau hauv lub plawv hav zoov ntawm koog hav zoov Lus Niaj. Lub nroog me me nyob rau hauv lub plawv hav zoov Lus Niaj no hu ua Ventalia. Lub nroog Ventalia no kuj yog ib lub nroog me me nyob rau hauv ib lub plawv zoov xwb thiab zais tshaj plaws, yeej tsis muaj leej twg tau pom dua li. Nyob rau hauv lub plawv nroog Ventalia nws kuj txawm muaj ib tsob ntoo loj loj siab kawg nkaus li, hu ua Arboret. Haiv neeg Ventalia lawv tau hwm tsob ntoo no heev kawg nkaus li, vim lawv saib zoo yam tus tswv ntuj uas tuav rawv lawv txoj sia xwb. Yog hais tias tsob ntoo no tuag thaum twg ces lawv haiv neeg thiab lawv lub nroog yuav tau ploj mus thiab. Yog li lawv thiaj li tau hwm tsob ntoo no kawg nkaus li. Yog li ib tiam neeg twg lawv yuav tsum xaiv ib tug neeg los saib xyuas tsob ntoo no thiab yuav tsum tso tag nrho nws lub neej txoj sia muab khi kiag rau tsob ntoo no, txog thaum hnub uas nws tuag ces lawv mam li xaiv tus tshiab xwb. Txhawm rau qhov yuav tswj daim av no cia thiab kom lawv haiv neeg thiaj yuav tau nyob thaj yeeb thiaj yuav tsis muaj kev ploj mus. Txiv huab tais Ventalia nws kuj txawm muaj ob peb tug tub, yog li lawv yuav tsum tau xaiv peb tug tub no ib leeg coj mus tuav lub meej mom uas saib xyuas tsob ntoo ntawd yav tom ntej. Ntawm txiv huab tais peb tug tub no, tus tub hlob thiab tus tub nrab yog ob tug uas muaj dag zog thiab muaj txuj ci kawg nkaus li. Yog li txiv huab tais kuj txawm cia siab rau nkawd ob leeg xwb. Txiv huab tais kuj tau kom nkawd rau siab xyaum nkawd tej txuj ci thiab xyaum kom nkawd muaj dag zog, nkawd yuav los tuav lub meej mom tom ntej. Cov neeg zej zog los lawv kuj cia siab rau nkawd kawg nkaus li, lawv kuj hais ntsoov nrooj hais tias ob tug tub no thiaj yog ob tug uas yuav tuav tau lub meej mom mus lawm yav tom ntej thiab ua kom lawv lub teb chaws nyob tau nyab xeeb. Tsis ntev xwb ces kuj txawm txog lub sij hawm uas lawv xaiv tus coj thiab tus tswj tsob ntoo Arboret yuav mus txais lub meej mom. Yog li thaum no cov tub huab tais thiab txiv huab tais nrog rau cov pej xeem lawv kuj txawm mus ua kev cai rau tos rov qab ntoo Arboret, saib tsob ntoo yuav xaiv leej twg ua tus coj. Cov neeg pej xeem ib txhia kuj hais tias tus tub hlob yuav tsum yog tus tau xwb, tab sis ib co kuj hais tias yog tus tub nrab no. Tab sis ua cas txog thaum lub sij hawm uas tsob ntoo xaiv, tsob ntoo ho tsis xaiv tus tub hlob thiab tus tub nrab, tsob ntoo ho mus xaiv tus tub ntxawg lawm, ua rau cov neeg pej xeem lawv kuj tsis nkag siab li. Lawv ib txwm ntsia tus tub ntxawg yog ib tug neeg tsis muaj peev xwm thiab nws yeej tsis muaj ib qho txuj ci dab tsi li, tab sis vim li cas tsob ntoo ho mus xaiv nws lawm? Txawm yog txiv huab tais kiag los nws yeej ntseeg tsis tau li. Nws yeej xav hais tias nws tus tub no yog ib tug tub uas tsis muaj peev xwm, thiab yog ib tug tub uas tsis tshua hais lus, tsis muaj zog dab tsi li. Tab sis vim li cas tsob ntoo ho cia li mus xaiv nws? Tus tub huab tais yau no nws lub npe hu ua A Hiaj. Cov neeg zej zog lawv yeej ntseeg tsis tau hais tias A Hiaj yuav yog tus tuav lub meej mom no li, tab sis kev cai yog kev cai lawm, lawv yuav tau ua raws. A Hiaj thiaj li tau yog tus uas muab txoj sia thiab lub neej coj mus yug tsob ntoo no tas li, kom tsob ntoo no tsis txhob tuag, yog li yuav tsis pub nws tawm rau ntawm thaj chaw no mus deb li, thiab yuav tsis pub nws muaj kev hlub, yuav tsis pub nws muaj kev ntshaw rau hauv nws lub neej li, thiab cia nws nyob zoo ib yam li tus neeg uas tsis muaj lub siab lawm xwb. Txij hnub ntawd los A Hiaj lub neej ces nyob tau kho siab khuav thiab nyob tau ntsiag to xwb, ua rau nws yeej tsis muaj ib qho kev cia siab nyob rau hauv nws lub neej li lawm. Muaj ib hmo thaum lub hli nra nra, yog li A Hiaj kuj txawm tau rov mus ua kev cai raws li A Hiaj lub luag hauj lwm, yog li nws kuj txawm tau mus hnov ib lub suab uas quaj tau kho siab kawg nkaus li. Lub suab no ces txawm yog tus hma cuaj tug tw uas nws muaj lub npe hu hais tias Yus Es. Tus hma Yus Es no nws tsuas tshuav tib tug nyob hauv lub teb chaws Ventalia lawm xwb. Vim yog lawv yog cov raug foom tsis zoo, yog li tib neeg thiaj tsis nyiam lawv, tib neeg thiaj muab lawv raws tua tuag tag lawm. Thaum uas A Hiaj mus pom kiag tus hma no xwb, nws kuj txawm paub hais tias yog tus hma Yus Es lawm. Cov tsiaj uas raug foom tsis zoo no, dab thiab cov neeg qaum ntuj lawv kuj tsis nyiam thiab, lawv kuj muab raws tua rau ub rau no xwb. Tab sis nyob li ntawm tus hma Yus Es no, nws kuj muaj ib co txuj ci uas tseem ceeb kawg nkaus li. Cov txuj ci ntawd nws yog sau tau txoj hmoo tshiab rau ib tug neeg twg, yog li cov neeg lawv thiaj li tau ntshaw kawg nkaus li, lawv thiaj li muab nws caum tua rau ub rau no, vim yog txhawm rau qhov yuav tau nws cov txuj ci ntawd coj los mus siv. Nws kuj tau raug mob thiab nws cov ko tw tu tag ib nrab lawm. Tab sis raws txoj cai ntawm lub nroog Ventalia lawm, yog leej twg pab ib tug tsiaj uas raug lus foom tsis zoo, tus ntawd yog tus ntxeev siab rau tsob ntoo Arboret. Nyob li ntawm tub huab tais A Hiaj nws twb paub hais tias pab ib tug tsiaj uas raug foom tsis zoo yuav txhaum txoj cai, tab sis nws kuj tseem xaiv pab tus hma Yus Es no lawm thiab. Tub huab tais A Hiaj kuj txawm tau puag tus hma Yus Es no rau hauv nws lub xub ntiag, thiab nws kuj tau nqa tus hma Yus Es no mus rau tom lub zej zog, ua rau cov pej xeem lawv kuj tau pom thiab lawv kuj tau hais kawg nkaus li. Txawm yog lawv yuav hais npaum li cas los nws yeej tsis quav ntsej lawv tej lus hais li, thiab nws kuj tau nqa tus hmo yus es no mus rau hauv nws lub tsev thiab nws kuj tau coj mus kho. Nws kuj tau muab txoj phua coj los so tus hma cov qhov nqaij, thiab nws kuj txawm tau muab cov tshuaj coj los pleev rau tus hma ntawm no. Lub sij hawm uas thaum tub huab tais A Hiaj tau pleev tshuaj rau tus hma yus es no tag, yog li nws kuj txawm tau coj tus hma yus es no coj mus nrog nws pw rau saum nws lub txaj. Tab sis hmo no yog hmo uas qaim qaim hli thiab lub hli nra nra kawg nkaus li, yog li hmo no Yus Es twb yuav hloov cev los ua ib tug hluas nkauj. Thaum uas nws hloov cev los ua ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj kawg nkaus li, nws kuj txawm pw ntawm tub huab tais A Hiaj ib sab. Tab sis thaum tub huab tais A Hiaj tsis los, ua rau nws tau poob siab yam uas loj kawg nkaus li. Koj yog leej twg? Kuv yeej tsis paub xyov yuav hais li cas rau koj, koj thiaj yuav nkag siab. Tab sis kuv qhia hais tias kuv yog tus hma Yus Es no, koj puas yuav ntseeg mas? Koj yog tus tub huab tais uas tuav lub meej mom saib xyuas tsob ntoo A Npw Les yav pem suab puas yog? Kuv yeej tsis tsim nyog uas yuav nyob rau ntawm no. Tiam sis mas qhov tseeb tiag lawm, tsob ntoo xaiv kuv xwb, kuv yeej ib txwm tsis tau xav hais tias kuv yuav yog tus uas tsob ntoo xaiv li. Tiam sis koj nrog kuv nyob ntawm no, kho koj tus mob kom zoo tso, koj mam li mus. Hmo no tub huab tais thiab Nkauj Hma nkawd kuj txawm tau sib tham ib hmo kaj ntug. Yog li koj kuj tau piav koj lub neej rau kuv mloog, kuv los kuj tau piav kuv lub neej rau koj mloog ib yam nkaus thiab. A Hiaj nws lub neej nyob ntsiag to thiab kho siab khuav xwb, ib txwm nws yug los nyob rau hauv vaj loog huab tais, lawv yeej tsis qhia txog kev hlub rau nws li, vim yog lawv cov tub huab tais yuav tau tuav lub meej mom uas saib xyuas tsob ntoo. Tab sis txij li thaum uas tus Nkauj Hma Yus Es nkag los nyob rau hauv nws lub neej, ua rau nws kuj muaj txoj kev cia siab thiab lub neej pem suab, ua rau nws kuj muaj txoj kev kaj siab thiab ua rau nws lub siab sov. Nws kuj muaj txoj kev xav hais tias nws yuav tau tiv thaiv ib tug neeg mus kom txog hnub kawg. Tab sis tub huab tais thiab Nkauj Hma nkawd txoj kev kaj siab no kuj nyob tau tsis ntev thiab. Vim yog hais tias tus uas tuav lub meej mom no yog tias nws muaj kev hlub ces tsob ntoo yuav ntshaus thiab yuav tuag mus. Thaum uas tub huab tais muaj kev hlub lawm, tsob ntoo no thiaj li tau ntshaus thiab nws kuj txawm tau daj, nws yuav tuag mus lawm. Txiv huab tais kuj txawm tau coj ib co neeg thiab tuaj rau ntawm A Hiaj, nws kuj tau cem A Hiaj kawg nkaus li. Koj yuav rhuav tshem peb lub nroog kom puas tsuaj txhawm rau tib tug tsiaj uas raug foom tsis zoo ntawm koj xwb los? A Npw Les xaiv koj txhawm rau tiv thaiv peb lub nroog, tsis yog yuav xaiv koj los txhawm rau txoj kev hlub. Tub huab tais A Hiaj tuav rab ntaj thiab hais rau txiv huab tais hais tias, A Npw Les tsuas xaiv kuv los ua tus tuav lub meej mom xwb, nws tsis tau xaiv kuv los ua cuab yeej rau koj, kom koj coj kuv mus siv tua tej yam uas tsis tau muaj kev txhaum. Yog koj yuav kom kuv xaiv tsob ntoo thiab tus neeg kuv hlub, kuv yeej xaiv tus neeg uas ua rau kuv muaj txoj sia ntev thiab nyob ntxiv mus yav tom ntej. Thaum no txiv huab tais kuj txawm tau chim kawg nkaus li, yog li txiv huab tais kuj txawm tau txib nws cov tub rog kom lawv cia li mus ntes kom tau tus Nkauj Hma Yus Es coj los mus tua pov tseg. Thaum no A Hiaj kuj txawm tau tiv thaiv tus Nkauj Hma Yus Es, yog li A Hiaj kuj txawm tau nrog lawv sib tawm tsam. A Hiaj kuj txawm tau nrog txiv huab tais thiab txiv huab tais cov tub rog lawv sib tawm tsam, yog li A Hiaj kuj tau raug mob sab kawg nkaus li. Thaum no tub huab tais A Hiaj kuj tsis muaj ib qho zog li lawm, yog li nws kuj txawm tau ntog kiag thiab vau mus rau hauv av lawm. Thaum no tus Nkauj Hma Yus Es nws kuj txawm tau mob siab thiab nws tau quaj kawg nkaus li. Nws kuj txawm tau muab tub huab tais coj los puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag, thiab nws kuj txawm tau quaj yam uas tu siab thiab mob siab tshaj plaws li. Yog li tub huab tais kuj txawm rau muag thiab hais rau nws hais tias tub huab tais yuav tsis pub kom nws tuag. Nkauj Hma Yus Es kuj tau quaj kawg nkaus li, thiab nws thiaj li tau hais rau A Hiaj hais tias, yog hais tias kuv cov txuj ci siv tau hloov tib neeg txoj hmoo ib zaug li luag tej hais tiag, kuv yuav siv nws txhawm rau koj. Thaum no Yus Es kuj txawm tau siv tag nrho nws cov txuj ci coj los kho A Hiaj, thiab nws ua rau cov ko tw uas raug txiav tu tag kuj rov qab hlav zom zaws tuaj, thiab nws ua rau A Hiaj cov ntshav maj mam yaj thiab ploj mus tag lawm, ua rau A Hiaj lub cev rov qab zoo li qub thiab tsis muaj qhov nqaij to li lawm. Thaum uas nws kho A Hiaj tag lawm, nws thiaj li txawm siv nws cov txuj ci uas hloov tib neeg txoj hmoo, thov kom A Hiaj tus uas tuav lub meej mom tsob ntoo A Npw Les, nws muaj kev ywj pheej thiab nws tsis txhob muaj kev cuam tshuam nrog tsob ntoo no mus ntxiv. Thaum uas nws hloov A Hiaj txoj hmoo tag, yog li nws kuj txawm siv nws lub cev thiab nws txoj sia coj mus khi nrog tsob ntoo A Npw Les no. Thaum uas hloov A Hiaj txoj hmoo tag, lawv xav hais tias tsob ntoo no yuav tuag mus no, tab sis tsob ntoo no kuj tsis tuag mus, nws haj yam hlav nplooj ntau thiab cov ceg haj yam ntau tuaj lawm xwb. Tej zaum nws yeej pom zoo qhov uas nkawd tau xaiv lawm. Av Hiab tsim los ua li cas ntuj teb ntsej muag to lawm xwb, yeej tsis muaj ib tug neeg thiab yeej tsis pom Nkauj Hmo yus es ntxiv li lawm. Yog li thaum no nws kuj tau tu siab kawg nkaus li, nws kuj txawm tau tawm ntawm thaj hav zoov thiab tsob ntoo ntawm no mus rau lwm lub nroog lawm. Ntau pua xyoo dhau mus, tib neeg kuj txawm tau muab Av Hiab thiab Nkauj Hmo nkawd txoj kev hlub uas zoo tshaj plaws no coj los mus piav ib txheej dhau ib txheej. ขอบคุณที่เลือกข้า และขอบคุณที่ปล่อยข้าไป